Mauliate ma tu Amanta na martua Debata, di ari na uli, di bulan na tangkas on, di ari panggabean, di ari parasirohaon na pinasahat ni Debata. Ro do hami sian hulahulamuna Pasaribu Borbor Marsada, mangulosi badan nang tondimuna marhitehite pasupasu na pinasahat ni Amanta Debata. Mangulosi daging dohot tondi marhitehite ulos siganjang rambu, ulos na hapal, simbol ma tong parhitean. Mangulosi badanmuna, manambai ganjang ni umur nang partondion. Nang tong songon hata ni natuatua: Asa balintang pagabe tumundalhon sitadoan. Tu dia ma hamu pinompar ni amangborunami Sianturi, sai tusi ma hamu dapotan panggabean parhorasan. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Pasahatonnami ma ulos di bagasan sadari on, sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Baen parmusik.